Nyob zoo, nyob zoo no ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej pab pab tsim rau kuv thiab nej pab pab hauv kev rau kuv na. Es kuv hais rau nej tias kuv tus tub twb muab xav zoo zoo lawm ces kuv tseem tshuav ib tug tub ntxawg na, kuv tseem tshuav ib tug tub ntxawg ces nws twb tiav los nrog lawm ces kuv hais rau nws tias kom nws kuj twb zoo mus nrog tus kwv tij coj noj coj ua nram Vias Kham seb tus kwv tij nrad yuav muab wb pov tseg los yuav lees wb no na yom. Ces tus kwv nws mus tham ces tus kwv tij nrad kuj lees wb lawm na, nws kuj siab zoo thiab. Wb thov kom nws pab wb, txawm hais tias nyiaj txiaj mus rau noj haus ces wb mam tuaj. Es wb kom nws pab lub tsev thiab pab nta dab da qhua thiab pab da zog los pab wb yom. Ces tus kwv tij nrad hu ua Txwj Nruag es nyob hauv Noom Xoom Hoob na. Es Txwj Nruag thiab Vam Ceeb nkawd yog ob kwv tij xwb yom, nkawd kuj hais tias nkawd yog ob kwv tij ntsuag no ces peb twb nyob no los peb tshuav peb ob kwv tij ntsuag no xwb thiab ces xav kuv xav tsis tawm thiab peb sib nrauj ntev ntev lawm. Nrauj kuv tus txiv twb sib nrauj tau 10 xyoo ze 10 xyoo no ces kuv twb coj kuv cov me nyuam los puag thaum kuv me me lawm na ces nim no twb tau 10 xyoo no ces kuv kuj tsis faj tias yus yuav muaj lub neej zoo li no na yom, ces kuv kuj tsis qhia rau ob tug me nyuam mus khiav nkawd thiab. Tab sis mas thaum kuv tawm loj social los no ces cov kwv tij cov phooj ywg los ib tug neb na nrog ib tug ces hais ces kuv mam mus nco txog ces thaum kuv twb tau los nrog nkawd nyob thiab tau los raws nkawd ib xyoos lawm thiab na yom, ces kuv mam nco tau tias tshuav nkawd no ces mus sab laj ces Txwj Nruag thiab Vam Ceeb nkawd kuj lees lawm ces nkawd ntshai tias tsam kuv ho ua plaub ua ntug rau nkawd no kuv tsis ua. Kuv hais rau nej sawv daws tias muab sib tham ces nkawd kam lawm, nkawd kam pab wb ob niam tub lawm ces kuv tus tub los kuv tsis tau ciav xeem thiab na yom, ces kuv thov ua tsaug rau cov ntseeg sawv daws, mus rau cov tsis ntseeg, mus rau cov es muaj kwv muaj tij es nej pom kuv qhov video kuv tws kev nej, kuv xav tsis tawm thiab mus rau kuv tsev neeg, kuv cov nyab nus los yeej lees pab kuv tib si los kuv tsis tau pom dua ib tug heev leej twg yus muab ib tug tub es ib xeem coj mus tso rau ib xeem no yom, ces kuv tsis tau pom dua thiab ces kuv xav tsis tawm ces ua rau kuv cov kwv tij neej tsa los twb tws kev tas ces cov kwv tij ces lawv kuj hnov kuv cov lus thiab no ces lawv kuj sab laj thiab ces kuv ho mus sab laj rau lawv ib los. Kuv hais rau kuv tus tub tias nws twb loj loj tiav txiv lawm kom nws mus sab laj, es txawm tias nws tus tij laug ruam ruam qauj tij laug tau tag sim neej los tshuav nws es lawv puas tseem xav muaj nws no ces mus sib tham ces cov kwv tij kuj lees wb rov qab, lees nws rov qab na yom, ces txhais tau tias wb tub koob ces tej zaum wb yuav muab tso rau nram nkawd es nkawd muab sib tham ces wb yuav thau vas thib 3 yom, ces vas thib 4 ces vas thib 5 ces wb zais na yom, ces wb yuav thau vas thib 3 los ua qhua txws yom, los ua dab ua qhua ces raws li tham es pas tag nkawd tham ib los ces yog li no. Ces cia lawv muab kuaj xyuas ib lwm ces yog tias mus raws li hais no ces yuav muab ua rau nram Noom Xoom Hoob ces yog kuv cov phooj ywg sawv daws uas nej ib txwm hlub kuv thiab tshua txog kuv, cov neeg kuv ib txwm txhawb thiab kuv ib txwm hlub nej no yom, es nej muaj tej tug nej taij taij kuv tus lej mas xis los yog tias taij taij kuv QR es nej yuav pab nyiaj kuv tsis tau teb tau rau nej li los vim tias kuv xav tsis tawm yom. Thiab yog tias nej leej twg ho xav tias kuv twb ho zoo txaus tsis pab no los kuv yeej nqa tes ua tsaug yom. Nej leej twg ho tias yuav pab kuv no los cov es nej niaj hnub hu nug kuv es kom kuv muab npe rau nej los yog kuv muab tus lej QR rau nej, nej pab nyiaj rau kuv no los kuv yeej zoo siab tshaj plaws. Ho nej cov es tsis muaj nyiaj hu tuaj hais lo lus txhawb siab rau kuv los thov nej muab comment rau daim video ntawm no kuv zoo siab tshaj plaws li. Kuv hais rau nej tias hnub no yog hnub cov tij laug lawv tsis thiab cov kwv tij lawv kuj tsis tau muab kuv tus tub wb pov tseg na yom, txawm kuv tus txiv wb tsis sib hlub los wb tsis txawj ua neej sib hlub es zoo li lwm leej lwm tus, yus tsis sib hlub los yus hlub tej me nyuam na yom. Ces wb tsis txawj sib hlub ces wb mus, nws kuj ntxub kuv nrog cov me nyuam thiab ces kuv xav tias no phem zoo los cov me nyuam lawv twb tsis muaj txoj sia nyob lawm ces kom nws sib zam txim es tej zaum yuav muaj npu no yom los sib ntsib no sib zam txim es kuv yuav tsis mus ua teeb meem dab tsi rau nws txog ntawm lub rooj no. Tej qhov tsis haum siab tsis txaus siab los nws muaj nws nom tswv tham, nws muaj nws txoj cai mus, kuv yuav tsis mus kas vuj kas mais yom. Yog tias cov kwv tij lawv ho tias kuv mus tsam ho lawv ho yuav muaj teeb meem, yog tias nws txiv tuaj lawv ho tsis xav pub kuv mus no los kuv yeej txaus siab tsis mus na. Es kuv yuav muab kuv tus tub, tus lej QR tus tub ntxawg mus, yuav mus nyob zov nws nta qab nta qhua thiab kuv tus rau hauv no. Nej leej twg ho xav tias yuav txhawb nqa kuv no los nej cia li xa rau hauv no xwb na. Kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv los teb tsis tag nej npaum li os, es kuv los teb nej ces kuv haj yam mob taub hau na yom. Ces hnub no ces yog hnub kuv xa nyiaj tag mus rau cov kwv tij es lawv pab npaj ub npaj no lawm ces ua rau kuv, kuv txoj kev ua pa los loj, kuv txoj kev zoo siab los kuv muaj, thiab kuv zoo siab tias kuv nrhiav tau chaw tseem ceeb rau me nyuam lawm no ces kuv zoo siab lawm. Es ua tsaug rau cov pawg ntseeg nej tseem xav muaj kuv, kuv xav tias muaj ib hnub twg tom ntej tseem yog kuv ib leeg xwb los tej zaum kuv yeej yuav raws nej qab. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus thiab ua tsaug rau kuv tej nyab tej nus, tsaug rau kuv tej phauj, Ua tsaug rau kuv niam kuv txiv, ua tsaug rau kuv tsev neeg, ua tsaug rau tsev neeg Hmoob Thoj es nej tseem xav muaj keej wb thiab na yom, es nej tseem kuv tus tswv tsis hlub kuv los nej tseem xam txog ntawm kuv thiab na yom, es nej tseem lees koob rov qab lees tub kheej thiab na yom. Ces kuv thov nej zam txim pub rau kuv, nej ho pab kuv li no mus los kuv yeej nco ntsoov txiaj ntsig na. Es tseem hais tias tswv wb tsis haum los peb teeb teeb meem peb ua neej nyob ces yeej muaj plaub muaj ntug thiab yeej muaj xaiv muaj lus sib tham, cov nyom tsis haum ces yeej tham kom kawg kom haum na yom. Ces nej txhob muab qhov no los ntoo, nej xav tias cov me nyuam twb tsis txhaum rau nej ces qhov nej txais kuv nyob rau hnub no no ces kuv ua tsaug tshaj plaws es daim video no ces kuv yuav muab los ua tsaug rau Vam Ceeb thiab Tswj Ntuag ua ntej uas nkawd pab kuv es kuv txoj kev nyuaj siab hnub no kuv muab nkawd los pab qee kuv txoj kev nyuaj siab ib qho lawm no yom, ces kuv zoo siab tshaj plaws. Kuv thov ua tsaug rau nkawd thiab kuv hais rau nej tias kuv yuav tsis mus muaj teeb meem rau lawv no yom. Es nkawd pab kuv no los lub txiaj ntsig kuv yeej nco ntsoov no yom, yog tias lwm hnub nkawd ho vam txog kuv dab tsi no los tseem kuv pab tsis laib los keej yuav pab kom tau rau nkawd thiab na yom. Es ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thoob plaws lub ntiaj teb uas thawj zaug uas kuv ntsib nyob hauv kuv lub neej na yom. Nej ib txhia nej tsis hlub kuv, nej tsis nyiam kuv no los kuv yeej tsis tu siab li na. Ho nej ib txhia nej ho hlub kuv thiab nej ho nyiam kuv no los nej pom kev pab thiab txhawb nqa kuv tom ib sab no los kuv zoo siab tshaj plaws tias kuv tseem muaj nqis thiab kuv zoo siab tshaj plaws tias kuv tseem muaj txoj kev tawm thiab kuv tseem muaj txoj kev ciaj ua neej na yom. Thawj thawj zaug nyob hauv kuv lub neej ces yog zaum no yog zaum uas kuv nyuaj siab tshaj plaws uas kuv xav tsis tawm. Qhov kuv nyuaj siab ces kuv tsis xav muab kuv tus tub coj mus ua li tus tsiaj na. Es kuv hais rau nej li ntawd es nej yeej nkag siab kuv cov lus yom. Ces kuv xav kom nws ua neej nyob es nws twb cia siab rau nws txoj kev npau suav thiab nws cia siab rau nws caj nws ces nws cia siab rau nws niam nws txiv. Ces kuv xav kom thaum nws zoo li no lawm no los kuv tsis xav kom kuv yog tus txiav txim rau ob tug me nyuam thiab kuv tsis yog tus txiav txim rau nws yom. Hais tias kuv muab koj coj mus ua li no ua li no no yom. Kuv xav tias yog kuv tsis muaj kuv lawm kuv cov neej tsa lawv tuaj no ces tej zaum lawv kuj yuav tuaj muab tej vaj tse muag lawv kuj yuav muab es tas yus tas li cas los lawv kuj muab sib faib rau lawv mus yom. Ho yog cov me nyuam ces kuv thiaj tsis pom qab ua cas kuv thiaj los tawm social yom es thov kev pab. Tsis yog ib txhia hais rau kuv hais tias kom mus yuav txiv na yom. Kuv hais rau nej os, peb ua neej nyob ces yeej xaiv tsis tau thiab kuv yeej tshawb lub neej zoo na, tiam sis mas kuv xaiv tsis tau li qhov kuv siab xav na yom, ces kuv thiaj li nyob zoo li no los kuv xav kom txoj kev nyob nyob no ces cia muaj rau kuv zaum no yog zaum kawg thiab muaj rau kuv ib leeg xwb es txhob muaj rau txhua txhua tus ntxhais rau yav tom ntej na. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus thiab ua tsaug rau cov tub lag luam tuaj txhawb nqa kuv nraws kuv. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus es nej txhob nyuaj siab txog kuv lawm. Es cov kwv tij lawv twb lees kuv tag los nyiaj txiag los kuv twb xa mus rau lawv paj lawm tib paj lawm thiab ces txog hnub ntawd los Tub Yias thiab Tsom lawv yuav tuaj mus pab kuv thiab, thiab kuv cov me nyuam tub sawv daws los kuj yuav pab kuv thiab ces peb yuav tuaj kom tag nyob rau hnub ntawd. Yog tias nej twg hlub tshua txog kuv no ces nco ntsoov tuaj pab hlub kuv tus tub nyob rau hnub ntawd xwb. Ua tsaug na.